Komponente navál ne'ebé destakadu iha Portu Tibar deteta ró ilegál 39 tama iha área tasi Timor. Iha serimónia enserramentu treinamentu kombinasaun arma ne'ebé hala'o iha Hera, Komandante Komponente Navál Komodoro Izinho das Neves hateten, ró ilegál hirak-ne'e seguransa husi Komponente Navál iha Portu Tibar deteta uza bandeira nasionál Timor-Leste hodi hala'o atividade iha tasi Timor. Komodoro Izinho das Neves esklarese, ró ilegál 39 ne'e tama hodi hala'o atividade iha área tasi Timor nian, maibé la rejista iha Ministériu Transporte no Komunikasaun. Agora, capitão do porto foin daudauk simu ona tomada de posse iha Tibar, sira hala'o ona servisu, ita komesa deteta ona 39 ró sira ne'ebé uza bandeira Timor, halo atividade, maibé la rejista. Agora ita servisu ona Ministériu Transporte para ita sei deteta ida-ne'e, sei haree ida-ne'e hotu, i futuru ita oinsá para bele hapara hahalok timoroan ne'ebé ho hanoin aat atu estraga RDTL ninia imajen ba iha mundu. Agora balun opera iha Xina, iha fatin ne'ebé uza bandeira Timor, maibé la rejistadu. Entaun, ami, kuandu hahú capitão do porto tomada de posse, ami deteta ona lubuk ida, i sei servisu maka'as liu ho Ministériu Transporte, APROTIL, ho ministériu sira seluk, hodi bele oinsá evita situasaun sira hanesan ne'e. Ró sira-ne'e balun mai husi país sira ne'ebé sei identifika, mak uza ita-nia bandeira hanesan Timor nian, depois opera iha ita-nia tasi, mós iha tasi seluk. Ró ilegál hirak-ne'e, parte seguransa Komponente Navál Portu Tibar entrega ona ba Ministériu Transporte no Komunikasaun no Ministériu Interiór, hodi submete ba Ministériu Públiku atu prosesa tuir lei ne'ebé mak vigora ona iha nasaun Timor-Leste. Lúcio Correia, João Carlos, GMN.